Un felis anochi na tur nos fiel skuchadónan di e programa via podcast live Entrevista Ku tan skuchá pa grandi i chikí. Ban papia bèrdat. Ku boso sirbidó Sharlon Charlie Wilson, awe djaluna diesshete di yanüari 2022. Un bon siman na boso tur. Nos tópiko di awe ta E bèrdat di e struktura polítiko di Kòrsou. Sí, e struktura kual nos ta den aki ku pa años nos a bini ta hibando un maneho gubernamental ku práktikamente kada bes di nobo ta bini konflikto, bruashon i es mas pa mi no ta funshoná mes atòl. Sí, pasobra ta for di tempu ku tabata tin Antias, nos a bin konosé un sistema di repartishon kaminda bo tabata tin tur e e islanan huntu, tabata tin diputado, minister, parlamentario, tur esakinan huntu. Pero awor ku nos a bira un pais outónomo na dies dies dies, ke tu bai mi ta ripará ku nos a keda mantené 21 parlamentario den parlamento i nuebe minister plus un na Hulanda. Ami no ta komprondé paskiko mester tin tantu minister asina, tantu parlamentario. Anto e kos di mas prea ta, na final tòg nada no ta ganando bon na Kòrsou. Nada. Bo ta haña ku Hulanda awor aki ta bini bisa bo ku si mester baha gastu den gobièrnu, mester baha gastu ya, mester baha. Si, ta bèrdat, ta bèrdat. Nos ta skohe tras di si hende ta bai pèrdè trabou, hende ta bai kiko. E pandemia bin mustra nos ku sea nos ke òf laki ke, hendenan a pèrdè trabou. Pero awor hendenan ta pèrdiendo trabou. Bo ta mirando un struktura nobo kon pa nan bai haña trabounan bèk, kon pa krea trabounan bèk. No tòg. Nos no tin niun struktura pasobra niun hende no ke traha struktura, tur hende ta kómodo den loke nan tin na e momentunan aki. Al kontrali, bo ta tende diskushon awor aki entre miembronan di partido ku ku parlamentarionan ku ta bisa kon dushi bida nan tin den parlamento. Ai, es ta un bèrgwensa hom. Kiko nos ta bezig kuné hom? Pero wan bèk, manera boso sa, e programa ku nos ta bin ta kondusí aki, Ban Papia Bèrdat, Ta solamente berdad nos ta papia, nos no tin nada di scoge ni nos no ta haci nada, pero nos ta gusta duna nos granito. Despues di un splicacion pa bosnan dicon e structura mester cambia pasobra e berdad ta cu e structura no ta bon, e structura aki cu nos tin actual cu cierto departamento cu sectornan ta cay bou di un otro minister ku no tin nada di haber ku e funshon ku e grupo ei ta ehersiendo. Anto esaki ta buta ku sènnan ta bai sierto destinashonnan ku invershonnan supuestamente ku ta bira fiktisio i na final bo no ta mira desaroyo den e sektornan aki. Oke, anto esaki ta un motibu kual nos a disidí di bini ku e manera korekto Cual e cos ki mester bay wordo haci? Sí, pasobra bo ta ripara cu ora nos trece e berdad aki dilanti, tur hende ta bira surdu. Parlamentarionan ta haci manera nan no a comprende, a manera como si fuera, ah, sea, bay busca scol, ken ta kiko ta professor, bla. Tur cos pa kita y manipula ke tu bay, siendo nos ta den un situacion di crisis. Masha hopi sèn mes ta bai pèrdí den departamentonan di gobièrnu. Masha hopi sèn mes. Anto, di unda e sèn ta bin? E sèn ta bini dje forsa dje pueblo i bounan ku tin ku paga belasting pa por repartí den sektor públiko, rumannan. Esaki ta e bèrdat. Oke, foi na momento ku sektor privánan ta kuminsá pèrdè trabou, hopi dje pa departamentonan despensa ta pèrdiendo trabou, nos ta bini ku e konklushon ku oke, kon nos por hasi e kos aki mas mihó? Anto, nos ta lansa un logo ku ta masha pekuliar pero masha fásil pa komprondé, ku Kòrsou mester di un kambio. Awora òf nunka. Dikon e lema aki? Pasobra Covid, pandemia ku tur a bin mustra nos ku loke nos ta hasiendo no ta bon. Kiko ku ataká nos awor aki? No tin sèn. No a reservá sèn. No tin kontròl akinan. No tin kontròl ei a bandanan. A Hendenan ta trahando pero tin manera tiki hende. Siendo ku no tin tiki hende, tin hopi hende ku no ta hasi nada. Esei ta e bèrdat. Hopi hende ku no ta hasi nada. I no brua ku nada di sentido ku nan ta bai trabou. No, den e forma realístiko pa nos por komprondé ku tin dimas hende den e departamentonan di gobièrnu, pero dor ku e repartishon ta robes, bo ta ña bo ku un ehèmpel, polis falta hende, pero den henter e kuerpo di gobernashon, den henter e departamento di gobernamento, gubernamental aki, tin hopi hende di mas. Pero kon pa bah'é bai abou? Anto esaki ta gobièrnunan ku tin kurason ku por splika kiko e problema ta di bèrdat, anto bo ta trese kambionan. I no simplemente parti papel pa wak ken ke bai kas, ken ke lagi bai kas pa wak ku esei ta yega. No ta asina ta funshoná, no ta asina ta maneho. Maneho mester ta real. Por ta e persona ei ta den e departamento aki Bo tin ku kuminsá buska pa wak ken ta dispuesto bai traha den otro departamentnan ku falta yena e vakaturanan aki kaba pa bo bai wak kiko ta bai pasa ku esnan ku ta bai baha ku penshon. Pasobra no lubida, na final nos fondo di penshon ta kore un peliger pasobra e hubentut ta desempleá. Na momento ku bo tin hopi desempleo den bo hubentut, no tin forsa pa wanta e penshon. E pensioenfonds ta yega un kaminda, e ta hasiendo su invershonnan pa wanta e inflashon, pero ta yega un kaminda ku e ta crash. Ban para ketu riba e parti konsientisashon. Laga nos splika masha fásil ku nos no tin problema ku e tres forsanan di poder di e pais, nos tres machtnan, ok. Bo tin esun promé ku ta na nivel legislativo. Esaki ta nos parlamento. E di dos ta nivel ehekutivo. Esaki ta nos ministernan. Anto e di tres ta nivel di hustisia, loke nos yama korte. Ok? E parti ei pa mi ta perfecto pasobra e ta trece un balansa den e control anto cu esun cu ta neutral den e decision si e ta un decision husto. Ok? Pa mi no tin niun problema einan. Pero e problema pa mi den dje ta e kantidat di personanan ku ta kubri e tres machtnan ei. Ok? Anto nos ta ban wak. Manera mi a splika, temporada di Antias nos tabata konosé 21. Awor ku ta un solo isla tin ku manehá su mes, tòg nos ta manteniendo 21 parlamentario. Anto esaki ta promé kos ku tin ku kuminsá kambia. Bo parlamento a yega momento pa parlamento si nos ke pa Kòrsou produsí sèn, si nos ke pa nos wak ku nos budget ta klòp ku tur e kosnan aki, nos tin ku kuminsá ban ku e bèrdat. Parlamento mester redusí su mes na diesinku miembro den parlamento i no 21. 21 ta hopi. Ok? E di dos punto ta, tur komisario mester keda apuntá pa koalishon kombiná ku oposishon. Pues, un ta asina ku ta ministernan ta kis nan komisarionan? No, ta kon bo mes ta pone bo mes hende kontrolá bo mes. En ta bai no. Mi ta tende sierto hende ta diskutí ku minister a pone famia, lagi pone famia. Ya, ta e sistema ta permitié el. Anto esakinan mester bin kambionan purá si nos ke mira un struktura, un desaroyo den e pais Kòrsou aki di bèrdat. Dikon? Pasobra si nos ta papia di good government, e parlamento mester kontrolá e minister. E minister por pone su mes hende kontrolá su mes. Parlamento mester tin inzage, mester tin wowo na unda e sèn ta bai. Pasobra parlamento ta presupuestá sèn pa minister por usa den su parti ehekutivo. Pues e mester tin un hende pa kana sam sam ku minister, huntu ku minister su hendenan pa tin bista riba unda e sèn ta bai. I no ta kualke desishon ta bai wòrdu tumá einan. Na momento nos kuminsá kambia esei, nos ta bin haña sèn ta sobra den e parti parlamento ei i tambe nos tin kontròl riba e budget. Oke? Minister. Nos tin nuebe minister, nuebe minister, cual ta hopi. Paso si bo ripara bon, ta un par di tempo pasa a inventa un par di vak habri mas meimei. Uno ta SG, SD, cu tipo di cosnan ey, anto cu un par di otro ministerio ku pa mi praktikamente no ta nesesario. Yega kaminda ku tin ku eliminá eseinan pa nos keda na solamente sinku minister. Ok, i hende ta papia esei, ok, minister tin muchu trabou yori. No, no ta bèrdat. No ta bèrdat pasobra si bo tin un plan kaminda bo ta laga pueblo sa e plan su vishon, anto mi ta kere ku mester tin sekresia den vishon pa un pais. Bo ta laga pais sa kiko bo ta hasi, kon bo ta hasi i unda nos ta bai. Den e sinkunan Ta hopi importante pa bo tin bo prome minister. E prome minister aki no mester tin bou di dje asuntunan general, maneho di gobièrnu, planifikashon, servisio públiko i finansa. No ta posibel bo ta karga responsabilidat anto bo no sa nada kuantu sèn tin, bo no sa kuantu trahadó bo tin ta traha den bo pais, bo no tin niun informashon. Pues, esei ta promé kambio ku mester tin. Dos, hustisia. Hustisia mester tin henter e kadena bou di dje. Kiko men henter e kadena? Pa mi ta insólito ku ambulans ta kai bou di SOAB ku kosnan sosial, siendo ku e ta usa e mesun telefòn pa bai emergensia di 911. Pues, ambulans no tin pakiko di ta awor aki unda ku ta e sa ta boi ken e ta kai na unda e ta kai kada be tin problema ku su posishon huridiko. Ta basta. Puta nan kai bou dje kadena hudisial pasobra tin espasio. E mesun hustisia mester kuminsá enkargá ku naturalesa, kontrol, tur loke ta kontrol. Tin hopi shushi den nos medio ambiente? Klaro ku si. Pasobra na momento bo a saka SKS hinké den polis si, no bo no a yib'el ku e tarea di kontrol. Anto e shushedat ta keda. Mi no sa ta ken a bin ku e strukturanan ei, pero pa mi ta poko hende anti-Kòrsou nan ta. Pasobra e kontrol mester a bai huntu ku SKS ayadenan pa mantené e kontrol riba nos medio ambiente, bus ku tur esakinan, tráfiko ku tur eseinan mester a bai keda inkoperá aydena. Pues, hustisia mester karga tur e partinan di kontrol i tambe den e parti andaven ku nan tin ei, nan mester por drenta un restorant si tin sospecho di un infrakshon. Esei tin ku kai bou di hustisia. Hustisia ta kontrolá nos ekonomia, oke? Di tres, enseñansa. Enseñansa mester tin desaroyo sosial, labor i bienestar. Pues esun di SOAB ei no tin mester di dje. Nan ta kai huntu den enseñansa, pasobra den enseñansa bo ta mira kiko bo falta den bo ekonomia, bo sa kuantu hende pober tin, kuantu hende riku tin, ken falta nesesidat di enseñansa, na unda den enseñansa bo ta sòru pasobra ta e enseñansa ta bo pilá, ta e ta e yaris di bo pais. Ke men bo mester sa hopi bon ki enseñansa bo ta bini na ki nivel i kon bo ta pak an e famianan ku tin e nesesidat direkto. Ke men esaki mester kai huntu ku enseñansa pa bo por siña hende biba. No. Duna hende sèn pa biba, siña hende kon pa biba. Kuater, ekonomia. Ekonomia no mester tin bou di dje tráfiko, transporte, turismo, planifikashon urbano, peskeria, kultura, deporte i bo parti di refineria ku ta e parti industrial. Pasobra ekonomia ta e parti ku tin ku haña e loke nos ta bisa bo resultado finansiero. Bo finansas ta haña sèn, pero bo resultado ku bo moveshon ta den e ekonomia. E ekonomia mester sa unda nos ta bai ku e pais aki pa bo por trae trafikonan, e infrastruktura pa kana e pais por krese. No ta posibel ku ekonomia ta bin kontrolá, ta saka pèrmitnan, anto nan no sa nada kon e infrastruktura dje pais na unda nan ke desaroyá, kiko nan ke hasi. Pues e tin un kai eibou pa bo tin tur bo halanan ku tur bo tim eibounan. Anto e ora bo ta den un desaroyo. Sí, e ora bo ta mira un desaroyo no. Pasobra e refineria lo bo tin bon informashon ku ta kos ku ta bai sigui, kos ku tin futuro aden, kon nos ta bai hasiele, si no ta asina, kiko ta bai bira. Ta e ideanan tur e kos ta mester sosodé. Number sinku. Si mi bai bek un ratu, laga nos ban bek den e parti kuater pa mi agrega algu, vooral un ku ta mas importante, e parti deporte. A yega momento no, si nos ta papia ku kultura ta importante, plantashon keseinan den e parti kultura ei, E deporte ku e kultura no, ya kaba mester a bira un sektor, pasobra nan ta kosnan ku ta produsí sèn. Nos tin hungadónan ku ta bai hunga afó, anto a yega momento ku nos mester tin e sistema kaminda nos ta eksportá nos hungadónan, kaminda sèn ta bin bèk kaba di gobièrnu. Sí, e plaka tin ku bin bèk kaba di gobièrnu pa e drenta enseñansa kaminda e mucha laga skol, pa esun den skol por haña un deporte riba nivel bin drenta den e sistema i sektor pa e sektor sigui krese. E ideanan nos tin e posibilidad pa traha sèn, pasobra nos tin hobennan ku ya ta mustrando, anto by the way, nos ta number un na mundu den porsentahe di hungadó versus pais. Un pais chikitu, anto nos tin masha hopi hungadó, ke men nos ta number uno na mundu pa esunnan ku no sa. Pues, e sektor e koe mester bira un sektor, nos tin basta aña ta bringa ku hende loto pa deporte, no no no, loto pa deporte no, mester tin un infrastruktura promé ku e deportista ei ta kana manera un chip sigui bai pa fondo keda bini pa e siguiente patras i por sigui bai. Pero esei nos ta ban mas despues riba dje, dis kuminsá pens'el. Anto nos ta ban pa number sinku awor. E ministernan cual e prome ta, Prome Minister, Husticia, Minister di Enseñansa, Minister di Economia, anto e ultimo ta Salubridad. Salubridad mester tin boy dje sensia, prome. Salubridad publico i kuido en general. Kuido en general. E palabra aki mi ta stress riba dje, kuido en general. Dikon? Awor ki bo tin ambulans ta duna kuido ku asistensia, e ta kai bou di unda. Bo ta haña hendenan di kas di hende grandi ta dunando kuido, nan ta kai bou di unda. E unda ta fásil, SOAW. Fout. Fout. Stop di konsiderá hendenan aki komo un akto sosial. Duna nan nan trabou su nòmber, duna nan loke nan meresé. Nan a studia kuido. Duna nan nan balor ku nan posishon den salubridat. En kambio salubridat awor aki Tin boy dje pesca cu No! Pesca cu cultura cu conai. E conai no ta berdad. Salubridad ta ei pa bini bin check si e fruta, e berdura, e piscai ta fresco. Si e ta cumpli cu e no tin bacteria. Esey e tin cu biaha bin controla. No maneha pesca cu cu e conai. Seng no ta bay perdi caminda no hende sa unda ta. Bo ta bay mañana yos ke un dokter ta cumpra boto cu seng di pesqueria. No, no por. Ke men di ban ke kos na ril, pone kada kos kaminda mester bai, anto e ora bo ta haña un repartishon di sèn. Sindikatonan si nan ke representá hende den diferente sektor, laga nan representá hende di diferente sektor, pero no por ta asina bo ta bringa den un sektor pa e banda aki, anto e banda no tin mes. pasobra e ta kai eigenlijk bou di e sindikato ku ta bringa pa salubridat. No por. Ok? Ke men esaki ta e kambionan ku na momento bo hasi e kambionan bo ta mira unda bo tin ku hasi invershon, unda ta produsí sèn pa bo por invertí den e otro postonan, pa bo por invertí den otro sektornan. Pasobra enseñansa no, na momento bo tene afó for di sèn bo no por tin un desaroyo. Pasobra enseñansa ta bo yabi. Enseñansa no ta produsí sèn mesora. E no ta un cash flow, pero e ta un kaminda ku ta produsí e sèn a largo plaso. Kaminda bo ekonomia tin strukturanan ku por invertí den enseñansa pa bo por krea e funshon, e hòmber, e muhé ku bo tin mester den e ekonomia. Esei ta idea. Mesun kos ekonomia ei ta sòru di sostené e parti salú pasobra bo ta bin haña e parti prevenshon den e parti siguridat ku tin den ekonomia. Pasobra esei tambe mester papia hopi riba dje. E parti siguridat pa hende. Anto e ideanan bo ta haña bo ku salubridat su previshon ta bai ba. E idea ta bai ba. Pasobra ekonomia ta bai haña bo dje e parti labor. E ta skibí, e parti labor ei ta kai bou di ekonomia. Pasobra e labor ta bin di e ekonomia, pero e siguridat p'e hende tambe. Anto bo tin hustisia pa kontrolá e labor. No e ta forma parti di e mesun enen di ekonomia ta kontrolá labor. No por. Hustisia tin ku por kontrolá labor. Hustisia ta e ta esun ku ta kontrolá ekonomia. No otro. No otro. No mesklá no otro. E hustisia ei den dje bo mester tin bo departamentunan ku ta kontrolá kada departamento. Ta p'esei bo ta harma departamento. Den e sistema di hustisia. Pa bo tin hustisia, pa bo tin berdadmente un hustisia igual. E hende den ekonomia por bai hasi un denunsia den hustisia, pasobra e hustisia tin e inspeksi. Hustisia, e inspeksi ta kai bo dje direktamente, e por yega aktua. Ta esakinan ta e kambionan ku mester tin. Ora bo tende nos papia di Kòrsou mester di un kambio, awor òf nunka, ta esakinan ta e kosnan ku mester tin. I awor aki ta e momento adekuá. Pasobra hendenan ta perdiendo trabou, ta mas fásil pa bo bin ku e struktura manera e mester ta. Bo no por bai kibra gobièrnu awor aki pa bo arma diesinku, dieseis. Pero mester pasa e lei awor aki sin miedu. Pasobra si bo ta ril, bo mester tin miedu, bo tin ku wak e pais bai dilanti. Nos no ta papiando di kolaboradornan ku hendenan ku por bini patras pa yuda. Esei, nos por kue den e hóbennan ku a kaba di studia tambe hinka ideanan. Ke mester di trabou ta bai habri. E sistema lo habri trabou. Pues, laga nos ban serio, ban traha riba e sistema manera e mester ta. Mi ta tende hopi hende ta papia hopi kos, pero ta esaki ta e bèrdatnan. Anto bo ta bai haña e ora i por último, korte. A yega momento ku Kòrsou mester di su korte, su propio korte di hustisia. Kaminda tin hendenan di Kòrsou den dje ku por sinti a e gevoelen di e kultura, manera e kultura ta biba. Bin ku un korte konstitushonal. A yega momento pa nos wak nos konstitushon. Kiko ta nos konstitushon? Loke tin papiamentu riba dje awoki na Saba, na Stesha, na tur e kamindanan ei, kon nos statuto hinká den otro. Si e ta na nos fabor si òf nò, si e ta den desaroyo si òf nò. A Kon nos por tin e mihó relashon ku Hulanda riba un base di rèspèt. Ami ta exigí pa un hende un laga nos pone flat riba mesa bèrdat manera e ta. Hulanda no por hinka un miyon den pais komo invershon anto nos ke gana dies miyon duna Hulanda un miyon bèk. E no ta bai. Si bo ta aseptá invershon di Hulanda, Hulanda tin deber di haña mas ku bo for di dje. Si no, krea bo propio fondo hasi bo propio invershon rumannan. Esaki ta e bèrdat. Ban traha manera mester traha, ban strukturá e pais aki. Pasobra Kòrsou ta sentral, e ta un kaminda mei mei di awanan. Nos por usa kinan, nos tin un free zone ku nos por kere nos ta kumpra kos den dje. No, e por bira un kaminda ku bo ta harma outonan chines, bo ta harma outonan banda robes, lus solar, pasobra ta e mihó pais ku bo por tèst e solo. Ke men ban traha strukturá nos free zone, hasi un kaminda ekonómiko, kaminda nos por drecha e outo bieunan ku tin den mondinan, hasi nan moderno, bin bende nan. Nos tin sufisiente binnenwater. E personanan riba Kòrsou, nos dushi isla Kòrsou tin sufisiente awa, bunita. Kaminda bo por pone shownan di yatenan ku ta bai bende, ofresé nan biakinan, hasi nan nan show di benta di outo, krese nos ekonomia. Esaki ta e programa ku nos ta papia bèrdat kua e oportunidatnan mas tin den futuro pa nos pais. No ban hasi ku e kens tene kosnan será. A. Ban traha riba nos veldnan krese deporte. Esei ta bira un programa ku ta bai bini despues. Sektor di deporte solamente kon mas e por krese pa tur hende tin oportunidat. I no den beisbòl ku futbòl so. A. Nos tin espasio pa tenistanan bira mundial. Nos tin hopi talento. P'esei atrobe mi ta spera ku manera semper No a yega na duna mi aporte a troba un bia mas riba kosnan positivo i kuminda pa nos sigui pensa. Ok, esaki ta tur kos pa awe. Boso sirbidor Shalom Charlie Wilson ta dispidí di bosan for di nos programa tan gustá atrobe hopi comments for di boso programa Ban Pa.